Their eyes were opened, and they recognized Jesus, and he disappeared from their sight. Luke 24, verse 31. Welcome to this daily encouragement from Our Daily Bread. Recognizing Jesus was written by Matt Lucas and read by Wes Ward. Luke chapter 24, verses 13 through 16, and verses 25 through 35. Now that same day, two of them were going to a village called Emmaus. They were talking with each other about everything that had happened. As they talked, Jesus himself came up and walked along with them, but they were kept from recognizing him. Now picking up at verse 25. He said to them, "How foolish you are, and how slow to believe all that the prophets have spoken. Did not the Messiah have to suffer these things and then enter his glory?" And beginning with Moses and all the prophets, he explained to them what was said in all the scriptures concerning himself. As they approached the village, they urged him strongly, "Stay with us." When he was at the table with them, he took bread, gave thanks, broke it, and began to give it to them. Then their eyes were opened, and they recognized him, and he disappeared from their sight. They asked each other, "Were not our hearts burning within us while he talked with us on the road and opened the scriptures to us?" They got up and returned at once to Jerusalem. There they found the 11 and those with them assembled together and saying, "It is true, the Lord has risen and has appeared to Simon." Then the two told what had happened on the way and how Jesus was recognized by them when he broke the bread. Recognizing Jesus, written by Matt Lucas. When Carlotta was young, she thought her mother had a remarkable gift for recognizing other people. But it was Carlotta who was remarkable. She had a rare condition called prosopagnosia. She couldn't recognize or remember faces. Shortly after Jesus' resurrection, two disciples walking from Jerusalem seemed as if they had such a condition when they encountered someone they should have recognized. The two were talking about the exciting news of the past few days, but the third person seemed unaware of the events. They gave him a quick summary, only to be surprised as this unknown person, Jesus, explained to them what was said in all the scriptures concerning himself. Then Jesus broke bread with them, something he had done many times before. At that moment, their eyes were opened, and they recognized him, and he disappeared from their sight. They hurried back to Jerusalem to tell others. Those disciples didn't recognize Jesus when they were with him, and they had not recognized him in the Old Testament, something they had read often and thought they knew well. They needed Jesus to reveal himself to them because they couldn't see on their own. We need that help too. Let's ask God to open our eyes to see Jesus on the pages of the Bible and in our lives. Let's pray. Heavenly Father, just as you opened the eyes of the disciples to recognize Jesus, would you please open our eyes to see him in the scriptures and also in our daily lives? Help us to live with a constant sense of his presence and allow his Spirit to lead our every step. And it is in Jesus' name that we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. When have you failed to recognize God's presence in your life? Why do you think this happens? A bo lak dolekoi a tekoi er a Belau, a rechad er a Belau, e ng mla mo diak a siukang er a Belau, kede mla mekodir a siukang er a Belau. Tekoi er a Belau a klisichel a siukang er a Belau. A bo lak a tekoi er a Belau, e ng mla mad a siukang er a Belau. A tekoi er a Belau a meleakl, meleakl er a Belau, me a rechad er Belau er a rokui el beluu er a beluulechad, me a rechad er a beluulechad. Tekoi er Belau a klisichel a uldesuel a ngalek el omdasu el chad er Belau. A ngalek el di ngalek e diak lodengei tekoi er Belau, me ng di melekoi tekoi er a Merikel, a merael mo klou el ngalek, mo klou el chad, el diak el cherrungel, diak el cherrungel a uldesuel me a rengul me a bedengel el chad er Belau. Klaskokl a lobengterir a rengalek er Belau el milil, me titu el omtab omerellir me a rengrir me a tekingir a rechad er Belau. A ngalek el ngelekir a rechad er Belau, e diak lolekoi tekoi er Belau, a diak el cherrungel chad er Belau. A bdelul a teliud, me a bitang a Belau, me a bitang a Merikel. Siukang er Belau a remiid er a chelsel 50 el rak el mo 100 el rak, a lak de mesisiich el di melekoi tekoi er Belau er chelechang er a rengalek el domekeroul er tir. A Belau a independent el dokurits el beluu er chelechang el mong, me ng kirel Belau el melekoi tekingel el olecholt er ngii el ileakl er a rokui el beluu er a beluulechad, me a rechad er Belau me te ileakl e ngodech el chad er a rechad er a beluulechad el rokir. Tekoi er Belau a meleakl er a uldesuir me a rengrir me a omerellir a rechad er Belau er a rechad er a ngodech el beluu er a rokui el beluu er a beluulechad. 1900, e a tekoi er a Merikel otit a tekoi er a Hawaii, me ng mad a tekoi er a Hawaii er a beluu er a Hawaii er chelechang. A rechad er a Hawaii er chelechang ouchel a rengrir er chelechang. Lulengakl el chad er a Hawaii e diak lolekoi tekingir. A Guam me aike el beluu er a Marianas me ng uaisei. A rechad er a Sebangiol a mla er a Guam el 300,000. El sel 300, e a rechad er a Sebangiol ngar er a Guam me aike el rokui el beluu er a Marianas el uldimukl er a Saipan me a Rota me a Guam, e a tekoi er a Guam a miltemall. Chelechang a tekoi er a Guam me a Marianas a telemall el urrachem el tekoi er a Sebangiol me a tekoi er a Chamorro. Aike el mera el tekoi er a Marianas el Chamorro a ririid, e ngii a mlo er ngii a beches el urrachem el tekoi er a Guam me a tekoi er a Sebangiol. Chelecha te ouchel a rengrir a rechad er a Guam me a Marianas me a Hawaii. Siukang er a Guam me a Hawaii a mla remiid el obengkel a tekingir. A ulebongel, a tekoi er Belau a sebechel el remiid er a chelsel 50 el rak el mo 100 el rak, a lak dekerekikl er chelechang a rechad er Belau el okiu a skuul me a delengchokl el melekoi tekoi er a Belau el mo er a rengalek. A lsekum a rengalek el domekeroul er tir er chelechang a mla muchel el omrachem a tekoi er a Merikel me a tekoi er Belau. Klteketel a taem el omrachem a tekoi, e a tekoi er a Merikel me a tekoi er Belau, e a ngalek a longedecheduch, e ng mo kokil el merael el mong el di mo tekoi er a Merikel a lousbech el mengedecheduch. E ngii a remiid a tekoi er Belau, e a tekoi er a Merikel otit a tekoi er Belau, me ng di chimo el tekoi el Belau a ledulii, e aike el rokui el tekoi el bo lolekoi a di mo tekoi er a Merikel. Tia a uchelel e ng metemall e mad a cheldecheduch er a ngii di el beluu, sel leme meklou el beluu el otit a tekingir a rechad. Omoungalek, e di molekoi tekoi er Belau er a rengelekem el mo mekeroul er tir er a bek el klebesei. A blai a kot el skuul el olisechakl a tekoi er Belau. E dirrek molisechakl a rengalek a belkul a tekoi er Belau. E dirrek molisechakl el molekoi tekoi er Belau, el di tekoi er, a kuk lolekoi tekoi er a Belau, e di lolekoi tekoi er Belau, me a lolekoi tekoi er a Merikel, e di lolekoi tekoi er a Merikel. Tekoi er Belau, tekoi er a Merikel a sebechel el osuub er a TV me a skuul. E ng di Belau a mle chetituokel, kede mo loridii a dorid a tekinged, e kede mla mekodir a siukang, e mla mekodir Belau. Tekoi er Belau a lolekoi a chad er Belau a klisichel a siukang me a klechibelau, me kede ileakl el beluu el di ngodech el diak a remo ua kid er a beluulechad. A bo lak a tekoi er Belau e ng mla mad, mla mad a Belau, e mla mad a uldesuir me a rengrir a rechad el cherrungel el chad er Belau. A rechad er Belau a diak el kirir el merur el melekoi tekoi er Belau er a seked me a lechub e te ngar er a ongdibel, me a lechub a lengar er a seked el obengterir a rechad er a ngodech el beluu. Tekoi er a Merikel a mesisiich a klisichel tekoi er a lousbech er ngii a beluulechad el rokir. A lak dekerekikl er chelechang a rechad er Belau, e a chelsel 50 el rak el mo 100 el rak, e a tekoi er a Merikel a mla mekodir a siukang er Belau, e mla tit a tekoi er Belau. A Belau a melemolem el di ileakl el beluu er a rokui el beluu er a beluulechad, me a tekingel me a siukang er ngii me ng ileakl er a rokui el beluu me a rechad er a beluulechad. De kaingeseu el bek el chad. Mo omekeroul er a rengalek, me omolisechakl er a rengalek, me lolemolem Belau el di Belau el diak lemad el okiu a tekingel. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's guardiancyber19@gmail.com. Are you craving fresh, delicious fish? Looking for the perfect ingredient for your next meal? Then look no further. Ngerdub and Ngakbang is bringing you fresh, high-quality milkfish. Get your hands on premium milkfish, perfect for grilling, frying, or however you love to cook it. Available bone-in for just $4 per pound. And for extra convenience, we also offer boneless milkfish for a small additional deboning charge. Don't miss out. You can start placing your orders from August 12th onwards. Then, mark your calendars for Friday, August 15th, with pickup available from 2 p.m. onwards. Pick up your fresh milkfish at Drop Off Bar and Grill. To place your order, call us at 587-1289 or 587-5070. That's for calls only. Or, for your convenience, you can text or call 779-2799 or 778-5156. Fresh milkfish from Ngerdub, available for pickup on August 15th at Drop Off Bar and Grill. Order yours starting August 12th. Call 587-1289 or 587-5070, or text call 779-2799 or 778-5156. Kedeb el subed er a kodall. Tia kedeb el subed er a kodall el oltobed er ngii a Adelbai er a Ngeldei Antonio Bells, Ilamur Uchel Madelutk, Rutorchar Reinhold Ngiratiou, el mo er a rokui el chedemam el ngar er a bek el beluu el kmo a ta er kid er a Philip Ngeluk a mlo smecher er se er a Tuesday, August 5, 2025. A bedengel a ngar er a morgue e mla mo terrekokl el mo tuobed er a August 22, 2025. Me di bo modengei e mongiil er a kemanget e kom makai el subed er a uriul. Mada kom kmal mesulang, e a Dios lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sign, Rutorchar Reinhold Ngiratiou. This is a public notice from the Republic of Palau, Ministry of Finance, Property and Supply Division. The public is hereby informed that the Chief of Property and Supply Division is soliciting proposals from interested businesses or companies to supply pharmaceutical and medical supplies to MHHS for fiscal years 26 and 27. Specifications for needed items will be available after August 15th, 2025. Interested businesses or companies may contact Ms. Charnel D. Sumang, Chief of Property and Supply Division, at the following address: Property and Supply Division, P.O. Box 6007, Koror, Palau 96940. Phone number 680-767-2552. Fax 680-767-1016. Email charnels@palaugov.org. This is 100% funded by ROP Hospital Trust Fund and U.S. federal grant. Invitation for bid number IFB 26-25. Public notice is from August 1st, 2025 to August 15th, 2025. Bidding period is August 16th, 2025 to September 16th, 2025. Opening date will be September 17th, 2025. Proposals or tenders must be submitted to Property and Supply Division at the Bureau of National Treasury no later than 4 p.m. Palau time on September 16th, 2025, which is the closing date of this IFB. The IFB number, as well as the company name, must be clearly marked on the outside of the envelope. The procurement officer reserves the right to extend the opening date of said IFB, modify or cancel this notice, and reject non-conforming offers if it deemed necessary. This is a public notice from the Bureau of Human Resources, Republic of Palau. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide the Bureau of Public Health and Human Services with Palau's immunization information systems. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by the Palau Health Infrastructure Federal Grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on August 19th, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2025-45. Public notice is from August 4th, 2025 through August 18th, 2025. Bidding period is August 19th, 2025 through September 2nd, 2025. Bid opening will commence September 3rd, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. This is a public notice from the Bureau of Human Resources. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to assist the Division of Project Management under Bureau of Budget and Planning with traditional knowledge consultancy. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by the UNEP CIS PAC 5 federal grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on August 19th, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS-2025-47. Public notice is from August 4th, 2025 through August 18th, 2025. Bidding period will be from August 19th, 2025 through September 17th, 2025. Bid opening will commence September 18th, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. This is a public notice from the Republic of Palau Ministry of Finance, Property and Supply Division. The public is hereby informed that the Chief of Property and Supply Division is soliciting proposals from interested businesses or companies to supply housekeeping and feeding program supplies to MHHS for fiscal year 26 and 27. Specifications for needed items will be available after August 15th, 2025. Interested businesses or companies may contact Ms. Charnel D. Sumang, Chief of Property and Supply Division, at the following address: Property and Supply Division, P.O. Box 6007, Koror, Palau 96940. Phone number 680-767-2552. Fax 680-767-1016. Email charnels@palaugov.org. This is 100% funded by the ROP Hospital Trust Fund and U.S. federal grant. Invitation for bid number is IFB 27-25. Public notice is from August 1st, 2025 to August 15th, 2025. Bidding period is August 16th, 2025 to September 16th, 2025. Opening date is September 18th, 2025. Proposals or tenders must be submitted to Property and Supply Division at the Bureau of National Treasury no later than 4 p.m. Palau time on September 6th, 2025, which is the closing date of this IFB. The IFB number, as well as the company name, must be clearly marked on the outside of the envelope. The procurement officer reserves the right to extend the opening date of said IFB, modify or cancel this notice, and reject non-conforming offers if it deemed necessary. Kemeldilel a Rechedebechei Ananias Bultedaob. Subed er a kemeldiil. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Adelbai er a Tonget Yosiyuki Sungino, Adelbai er a Merab Felix Okabe, Koel Dulei Subris, me a Rebuuch Celestino Malsol, el kirel a kemeldilel a Rechedebechei Ananias Bultedaob. Me a kemeldiil a mla mo terrekokl el mo er ngii er a August 16, 2025, el Sebadong, er a beluu er a Ngchesar. E a bedengel ngika el rubak a mo tuobed er a morgue er a 7:30 a.m., e melemalt el mo er a ikelesia er a Protestant el ngar er a Ngerngesang, e a uriul er a ikelesia, e ng mo ultab er a blai er a Iebukel er a Ngchesar, el telkib, e mochu er a bai er a Oldiang, e mengemeldiil el mo telia el sils, e mochu er a ked. Me aki mesubed er kemiu el chedemam er aika el beluu, me moutekangel el oitii a chelsengmiu, e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a Ngcheangel aki mesubed er a Ruchelmiich Remoket Markub, me a Obilbachel Mary Osima, me mosubed er a rechedad me a rengalek. Chol aki mesubed er kau el Ngirachesebres Brownie Salvador, me mosubed er a rebebil er kau er tia el chelebuul. Ngkeklau e te sbadel a rengelekel a Yosteru, Yosiharu, Yachio, me a Sisuka. Rengelekel a Bekurrou er Iungel, Kadoi Meresebang, me a Ngetuberrai Adriano. Rengelekel a Deltang, er a Dirraingedengir Tomasa Rechesengel, me mosubed er a rengalek. Rengelekel a Ngirailemesang, er a Sus me a Marciana, me mosubed er a rengalek. Rengelekel a Ngeldei, er a Skiukl, Obdulia Malsol, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. Rengelekel a Misao Subris, er a Theodosia Kuartei, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. E a tokubets el sbedam a mo er a rengelekel a Skiukl, Toriang Debengek, er a Mahensia Ingais, me a Leo Debengek, me mosubed er a rebebil er kemiu, me a dirrek el rengelekel a Bultedaob, me a Ngiramechelchalb, el mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A osisiu el subed er a kemeldiil a mo er a rengelekel a Blesoch, rengelekel a Kadiasang, me a rengelekel a Mlesumech, Melilt Manuel, el kmo mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Franz Deluz, er a Recheruang Aaron Franz, me a Lucia Franz, me a dirrek el rengelekel a Mereb Edesomel, er a Chelidechedong Pedro Mereb, me a Mihaina Shiro, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Dirrabang Veronica Sengebau, me mosubed er a rebebil er kau me a rengelekiu, e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a ongingil tia el subed, e ngak el Obechad Yosiyuki Sungino, me a Obechad el Dil el Miriam Etumai, a mesubed er a Ngirobedii Davis Rekemesik, me a Dirrobedii Francisca Ngiralemau, me mosubed er a rechedad me a rebebil er kid er a Okelang er a Ngerchemai, e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A lengar er ngii a rechedemam el mlo diak el medung a ngklir er tia el subed, e aki kmal aiamar e olengit me mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E tirke el kuk mo diak el sebechir el mei a kmal di ungil besul, e di dolemolem el melemosem er kid el oba budech me a bltikerreng e dekelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesulang. Adelbai er a Merab, Felix Okabe. Tia tokubets el sbedek, ngak el Adelbai er a Tonget, Yosiyuki Sungino, el mo er tirka el beldukl a ngklir er eou el kmo a ta er kid er a Rechedebechei Ananias Bultedaob a mla mo smecher, e mla mo terrekokl a kemeldilel el mo er ngii er a bai er a Odilang er a beluu er a Ngchesar er a August 16, 2025, el Sebadong. Me a kulengit a ngeso er kau el Ngirokebai Nelson Masang, me a Ngedekuil Rusiang Timarong, me mosubed er a rebebil er kid er a Etumai, e mei me mchelmengemam er tia el chelebuul. Kom kmal mesulang, Adelbai er a Tonget, Yosiyuki Sungino. Subed er a kodall. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Rutecherchar Reinhold Ngiratiou, me a Kebesang Etei Tiobech, el mo er a rokui el chedemam er a secherel a Rechedebechei Ananias Bultedaob, el mlo smecher er a July 20, 2025, me a bedengel a ngar er a morgue, e mla mo terrekokl a kemeldiil me a cheldecheduch el mo er ngii er a August 16, 2025, el Sebadong. Ng tuobed el mo er a ikelesia er a Ngchesar er a Ngerngesang, e mo kloi er a blai er a Iebukel er a Ngchesar, e mochu er a bai er a Oldiang, e mengemeldiil, e mo medakl er a ieta sils. Me a le uaisei e aki mesubed er a rechedemam el ngar er aika el bek el beluu. Me a Ngkeklau, aki mesubed er a rengelekel a mle Skeiukl Toriang Debengek, me kau el Mahensia Ingais, me a Legislator Leon Debengek, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Kebesang Etei Tiobech, mosubed er a rengelekem me a rengelekir a rechedam e mei me dekaingeseu. Ritsko Mira me a Rebecca Jacinto, mosubed er a rengelekiu e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Berta Melelm, e kau el Emi Melelm, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Treked Isims, e kau el Juliana Bruce me a Liz Isims, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed a Justina Salvino me a rengelekel e mei me dekaingeseu. Fermina Donatus me a rebebil er kau, mei me dekaingeseu. Lucinio Isidoro, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A rengelekel a Lemei, kau el Yana Michael, me a Dilkokok Rufina Lemei, mosubed er a rengelekiu e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Koichi, me a Bedasto, me a Theodora Koichi, mosubed er a rebebil er kemiu, me a rengelekiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Lourdes me a Claret me a Telab, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Ongrung, e te sbadel a rengelekel a Nina Secher, a Deborah Nakata, rengelekel a Emma Ultirakl, er a Ngiraked Haruo, me a Diriou Rechelluul, rengelekel a Salvador Ongrung, kau el Eduel Ongrung, mosubed er a ruchellem e mei me dechachelim. Me kau el Roman Ongrung, me a Rosania Ongrung, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Babul, kau el Karen Colette Mira, me a Eleanor Kasue Ueki, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Ngiwal, aki mesubed er kau el Ngiraiderbei Sabo Bultedaob, me mosubed er a rebebil er kau me a rengelekiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngchesar, aki mesubed er kau el Ebekeu Tad Ngiramengior, me a Melik er a bita el beluu Justina Remarui, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil me a cheldecheduch er ngka el ta er kid er a Rechedebechei Ananias Bultedaob. Ngardmau, aki mesubed er kau el Cherrengas Lucio Ngiraiuet, mosubed er a rechedad me a rebebil er kau me a rengelekel a Jacob Pedro, e mei me dekaingeseu er tia el kemeldilel me a cheldecheduch er ngika el ta er kid. Imeliik, aki mesubed er kau el Ebil Erbai Omeroll Simer, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Heili Cheriich, me mosubed er a rechedam e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor, aki mesubed er kau el Rubasech Gabriel Adelbai, me a Ochob Rahel Becheserrak, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Esther Kosiba, me a former Ambassador Joshua Kosiba, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Rengul Ruchel Herman Omelau, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Augusta Kintaro me a Thomas Patris, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou, aki mesubed er kau el Obakelchol Peter Napoleon, me a Ngirngetbak Nambert Napoleon, Toribiong, me a Dilbak Keiko Bedor, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a Uchelmekediu Susumu Mori, me a Uchelbil Monica Ichiro, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Angaur, osisiu el subed a mo er a Dirremadeliang Katan Telei, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ng kmal klou a tereter e betok a chelsang, me a mo diak el sebechel el mei a kmal di ungil besul e di dekelatk er a nglunguuch. A Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Kom kmal mesulang. Signed, Rutechar Reinhold Ngiratiou. Subed er a kemeldiil. Tia subed er a kemeldiil er a Chedebechei Ananias Bultedaob, el oltobed er ngii a Adelbai er a Ngeldei Antonio Bells, Rutechar Reinhold Ngiratiou, me a Madraisis Charlie Adelbai, el mesubed er a kebliil er a Ilulk el kmo a kemeldiil e cheldecheduch er a Chedebechei Ananias Bultedaob a mo er ngii er a August 16, 2025, er a bai er a Ngarcholdiang. A bedengel ngika el rubak a tuobed er a morgue er a 7 a.m. el mo er a bai er a Iebukel er a Ngchesar, e mo tuab el 6 el bung, 30 minutes, e mo merek e mo er a bai er a Ngarcholdiang, e mengemeldiil el mo telia el sils, e mo medakl er a ked er a ngar er a 2 el klok, 2 p.m. Me le uaisei a kebliil er a Tebei, e aki mesubed er a Rungullau Aloysius Alons, me a Paulina Meluus, me mosubed er a rebek el chad me a rengalek e mei me dechachelim er tia el chelsang. E a kebliil er a Otong, e aki mesubed er a Beches Paulus Ongalibang, me a Ebil er a Otong el Juliana Ongalibang, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim er tia el chelsang. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Beches el Rengiil er a Kerai Kamsek Chin, me a Dilbuked el Tina Salii, me a Dirrengas el Setsko Techur, me dechachelim er tia el chelsang. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Seba Uaikasang, me a Madechol Marbou, me a Imerur Ignacio Rengulbai, me a rengelekel a Maudiong, me a Mary Aguon, me a rengelekel a Tomiko, me a rengelekel Olngellel, me a Stomi Naruo, me a Maria Hobson, me a Martha Dever, me a rengelekel a Bertha Mlelm, me a Tereod Isims, me a Paulina Tellames, me a Hermana Tellames, me a rengelekel a Soala Daob, me a Decherong, me a Ingais, me a Dilchur, me a rengelekel a Omisong, me a Chedesomel, me a Iekar, me a rengelekel a Rechiungel, me a rengelekel a mle Skiukl Toriang, me a Ngiramechelchalb, me a Bultedaob, me a Justina Ngeluk, me a rengelekel, me a rengelekel a Belsechel Philip, me a rengelekel a Kelaulbai Tiobech, me a rengelekel a Koichi Lemei Omengelbai, me a rengelekel a Bekebekmad, me a rengelekel a Kadiasang, me a rengelekel a Iskaua Arbedul, me a rengelekel a Ngiralulk, me a rengelekel a Ngirailemesang, me a rengelekel a Deltang, me a Skiukl Obtui Malsol, me a rengelekel a Ngeldei, me a rengelekel a Tiuk, me a rengelekel a Sobia. Kom kmal mesulang, me a remo sebechir el mei me dechachelim er tia el chelsang. Signed, Adelbai er a Ngeldei Antonio Bells, Rutechar Reinhold Ngiratiou, me a Draisis Charles Adelbai. Subed er a kemeldiil. Osisiu el subed er a kemeldilel a Rechedebechei Ananias Bultedaob, a loltobed er ngii a Esebei er a Ibedechang Helbert Terong, el mesubed er a rechedemam er aika el beluu. Ngcheangel, aki mesubed er kau el Inauo Sebaklim, me a rengelekel a Llull er a Obak Rusong Teruo Chiokai, Uodelchad Harumi Inauo, Ulengchong Antonio Iechad, me a Kalista Mokisang. Ollei, aki mesubed er kau el Rteruich Harper Skang, me mosubed er a rebebil er kau. Ngerchelong, e ak mesubed er a Rubasech Subediang Ubedei, Ibedul er a Berrak Florencio Yamada, me a rengalek er a Berrak, me a Ilachebis Hermina Saiske, me mosubed er a rebek el chedad. A Ngaraard er a Chol, e ak mesubed er a Tia Skeras, me a rebebil er kau, me a rengelekel a mle Ngiramedalabai Besebes Osarech, er a Hari Besebes, me a rebebil er kau. Chelab, e ak mesubed er a Ngirarois Francis Kib, me a Ebil er a Rois Mihaina Temarsel, Esebei er a Keldung Edwin Chiokai, Uong Harvey Ngirairikl, Ebil er a Skesang Baklai Temengil Chilton, me mosubed er a rechad. Aki dirrek el mesubed er a Basilia Temael, me mosubed er a rengelekel a Petrus Bells, rengelekel a Tosko Ikiasang, rengelekel a Saikemal, rengelekel a Blaluk, rengelekel a Idib, rengelekel a Subris Ermang, rengelekel a Ulechong Amalei, er a Rerbechor Kesadel Laurentino Ulechong, me a rebebil er kau, Erdang er a Iteriu Yutaka Mengloi me a rebebil er kau, Nguakl Argasius Ngiratrang, me a Batilda Krebs, me mosubed er a rebek el chedad me a rengalek er tia el chelebuul. Ngebuked e ak mesubed er kau el Dirraturachel Dilboi Matul, me a Keraremiou Columbus Sakuma, me mosubed er a rechedad. Ulimang e ak mesubed er a Dirrachau Emerita Kerradel, Ilolang Miako Andrew, Ngirairung Isak Soaladaob, me a Kalista Sie Humiuo, me mosubed er a rechedad er tia el chelebuul. Ngkeklau ak mesubed er a Adelbai er a Merab Felix Okabe, me a Karen Sungino Mira, me a rebebil er kemiu. Dil Hanai Ngais, me a rebebil er kau, Recheruang Aaron Franz, Jackie Franz, me a rebebil er kemiu. Ak dirrek el mesubed er kau el Jacinta Stefanus, me a Ruterchar Reinhold Ngiratiou, er tia el chelebuul. Ngiwal e ak mesubed er a Miss Antonio Bells, Ngiraibai Gregorio Decherong, Ngiraiderbei Sabo Bultedaob, me a rengelekel a Umerang Teliu. Ak dirrek el mesubed er a rengelekel a Modekngei Olkeriil, rengelekel a Odeu Rengul, er a Magdalena Ngeuakl, me a Aisli Ngeuakl, me a rengelekel a Iaoch, er a Elia Iaoch, me mkasbesubed el bek el chedad, e mei me dechelim, e dekaingeseu er tia el chelebuul. Melekeok ak mesubed er a Secharuluong Teodoro Rengulbai, me a Juana Rengulbai me a rengelekel. Ngirmang Moses Uludong, Dirrengir Dimau Murako Kitalong Osiar, me a Mihaina Hiromi Rdiall, me mosubed er a rebek el chedad. Ngchesar ak mesubed er kau el Uodelchad Ilong Marsil, me mosubed er a rechedad. Oikull e ak mesubed er a rechedemam er a medal er a Oikull. Ngatpang e ak mesubed er a Rekemesik Surangel Whipps Senior, Bechekeldil Eva Kiota, Rubeang Hiromi Nabeyama, me a Dilbedul Derbei Blodak, me mosubed er a rechedad er tia el chelebuul. Imeliik e ak mesubed er kau el Maria Decherong Simer, me a Mariko Joseph, me mosubed er a rechedad me a rengalek. A rengar Oreor e ak mesubed er a Pilom Temengil, Obkal Rekemesik me a Luis Kalu, Kasuye Ueki me a Junior Ueki, rengelekel a Saruang Bekebekmad, rengelekel a Ngirchedok Remoket, rengelekel a Harumi Kloulubak, Floriano Buikespis, Masahiro Daniel, rengelekel a Florencio Delong, rengelekel a Bandemal Ngeuakl, me a rengelekel a Rirou, er a Florencia Rirou, me a rebebil er kau, me mkasbesubed el bek el chad er tia el chelebuul. Me a le uaisei e ak olengit er a rechedemam el ulebas a ngklir er tia el sbedel a kemeldilel a Rechedebechei Ananias Bultedaob, me mosubed er a rebebil er kemiu, me a rechedad, e mei me dechelim e dekaingeseu. Kom kmal mesulang. Esebei er a Ibedechang Helbert Decherong. Subed er a kemeldiil. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Rurtii Feliciano Watanabe, Rebelkuul Felix Osilek, Ngiradongs Silverius Besong, me a Melik Siskatkel, el mo er a rokui el chedemam er bab me a eou el daob, me a rokui el ngalek er a Iebukel er a Ngchesar el kmo a ta er kid er a Rechedebechei Ananias Bultedaob a mlo smecher, me a bedengel a ngar er a morgue. A kemeldilel ngka el rubak a mla mo terrekokl el mo er ngii er a Sebadong el August 16, 2025. Me ng mo tuobed er a morgue er a 7 el klok er a tutau, 7 a.m., el di melemalt el mo er a Evangelical Church er a Ngchesar, e a bo lemerek e ng tuobed el mo er a blai er a Iebukel er a Ngchesar el bekord el 9 el bung, e tuobed el mo mengemeldiil er a bai er a rengar Oldiang el mo ieta sils, e mo medakl er a klou el olekull er a Ngchesar. Tiang a kemeldiil me a omengkad el blals el obengkel a cheldecheduch. Me a le uaisei e aki kmal olengit er a rokui el chedemam er bab me a eou el daob, me a rokui el ngalek er a blai er a Iebukel er a Ngchesar el kmo mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a beluu er a Choll e aki mesubed er a rechedemam er a blai er a Ongelakel, me a dirrek el Ngirachesberes Brownie Salvador, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngiwal aki mesubed er a Ngiraderbei Sabo Bultedaob, me a Obak Kaleb Dulei, me mosubed er a rechedad me a rengalek. Melekeok e ng sbadel a Ngiraisau Basiano Kitalong, me a Emtuker Tina Francis, e olengit me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngchesar aki mesubed er a telungalek er a mle Rechedebechei Tmilchol, er a rengelekel a Ngesuall, me a dirrek el Gabrina Idib, e olengit me mosubed er a rechedad er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Techedbos Meluatelei, me mosubed er a rechedad er a Ngermadeliang, e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ng dirrek el sbadel a Remdachel Pastor Billy Kuartei, me a Ebil Veronica Masayos, e olengit me mosubed er a rechedad e mei me dechelim er tia el chelebuul. Airai aki mesubed er a Ngiraked Robert Ngirblekuu, me mosubed er a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Kerungil Marcelino me a rengelekem, me a rengelekel a Rolmii Sidoi, me a rengelekel a Makasar Sikiang. Ngardmau, aki mesubed er kau el Kmederang Jani Tudong, e olengit el mosubed er a rechedad er tilechang, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeremlengui, aki mesubed er a Ngirasibong Lakius Malsol, me a Ochedam er a Maireng Malsol er tia el chelebuul. Ngatpang, e ng sbadel a rengelekel a mle Rechedbechei Osilek Dulei, er a Rebelkuul Felix Osilek, me a rebebil er kau. Aki dirrek el mesubed er a Sechuas Ngirakesol Maidesil, me a Rideb Okada Techitong, e olengit el mosubed er a rokui el chedad er tilechang, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ng dirrek el sbadel a Lilian N. Marsil, me a rebebil er kau. Aimeliik, aki mesubed er kau el Idolodaol Absalom Ngiraklang, e olengit el mosubed er a rechedad e mei me dechelim er tia el chelebuul. Oreor, aki mesubed er a Kldnguul er a Chebei Udui, me a Tngesik Risong Saito, e olengit el mosubed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed el mo er a Olikong Delboe er a Ngermid, e olengit me mkasbesubed e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el kmal mesubed er kau el Sumech Blodak me a rengelekem. Dirrek el sbadel a Uodelchad Isikl Hika me a rengelekem, Pilom Temengil, Baklai T. Chilton, Jackie France, Ebiliad Mitoko Skiwo me a rengelekem, Hana Bultedaob, Kiomi Isida me a rengelekem, Julie Saburo, Mihaina Erungel me a rengelekem, Lorenza Ise me a Lili Madris, Berimun Okabe, Fuana Ngiromlei, Yuria Techur me a rengelekem, Gloria Oseked, me a Dilmers Olkeriil, Grace Kladik, me a Prima Oib. Ng dirrek el sbadel a Geliard Kladik, me a rebebil er kau, Liberio Chisato, Paul Kitalong, April Watanabe me a rebebil er kau, Kerwin Ishida, Brian Ishida, me a Lincoln Ishida, Jerome Temengil me a rebebil er kau, Caleb Udui Junior, Dexter Temengil, me a Jani Kintaro. A Beliliou, aki kmal mesubed er a rengelekel a Sadako Madris, e olengit me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Mada kom kmal mesulang el rokui, e a Rubak el Dios lomekngeltengat er kid me a beluad er Belau. Signed, Ruti Feliciano Watanabe. Subed er a kemeldiil me a cheldecheduch. Tia subed er a kemeldiil me a cheldecheduch el oltobed er ngii a Ngirmang Moses Uludong, er a kebliil er a Ngermadel er a Melekeok, me a Ngiraiderbei Sabo Bultedaob er a kebliil er a Derbei er a Ngeruliang, el mesubed er a rokui el chedemam er a Belau el rokir er a kemeldilel me a cheldecheduch er a Rechedbechei Ananias Bultedaob. Tia el kemeldiil me a cheldecheduch a mla mo terrekokl el mo er ngii er a Sebadong el 16 el kebesengil ongeai el buil, August 16, 2025, er a bai er a Mechuang er a beluu er a Ngchesar. Me a Melekeok aki mesubed er aika el edei el telungalek er a Ngermadel er a Mesengebang, Iblai me a Uchuladoko. E a Mesengebang e ng sbadel a rengelekel a mle Isebong Diraibuuch Kitalong, rengelekel a mle Isebong Lal Basiou, me a rengelekel a mle Isebong Keringeliangel Omengkar, me a rengelekel a mle Ngirmang Ngima Kitalong, a rengelekel a Desull Lieb, a rengelekel a mle Dirrengas Kliu Sakuma, a rengelekel a mle Bechekeldil Isau Debelbol, a rengelekel a Aiko Bingkelang, a rengelekel a Hatsko August, a rengelekir tirka el mla obas a ngklir, a sbadel e ongtiall el mei me dekaingeseu er tia el chelsang. A telungalek er a Uchuladoko e ng sbadel a rengelekel a Tirailals, Oukerdeu, me a Ngiraiuetechong, me a rengelekir el uldimukl er a rengelekel a Franz Pelloi, Ubal Tellei, Antonio Pelloi, Benita Pelloi, me a Genaro Pelloi. E a telungalek er a Iblai e te sbadel a rengelekel a Ongelungel, Semkel, Sairong, me a rengelekel a Direbes Tmilchol me a rengelekir er tia el kemeldilel me a cheldecheduch er a Rechedbechei Ananias, el mo er ngii er a Sebadong, August 16, 2025, er a bai er a Mechuang er a Ngchesar. A beluu er a Melekeok e a Ngirmang a dirrek el mesubed e olengit a ngeso er a rengelekel me a rebebil er a Berobesong Omenged me a Chelechuus Tekoi el demerir a mle Ngirmang. A Pastor Hubert Chelechuus me a ruchedam me a ruchellem a kmal ongtiall el mei e kede chelim e kaingeseu. E a Ngcheangel e ng sbadel a rengelekel a Techekii Takao me a Bechab Hans Takao, me mosubed er a ruchedam me a rengelekiu. A Ngiwal e a Ngirmang a tokubets el mesubed er a Sikesol Alfonso Llecholch, me mosubed er a rebebil er kau me a rengelekem e mei me desa tia el ulebongel el chelsengul a Rechedbechei Ananias. Aki dirrek el mesubed er a Ngiraiderbei Masasinge me a rechedad er a Derbei el dekaukebliil me mei me dechelim er tia el chelsang. Ngchesar e ng sbadel a rengelekel a Ulang Oilouch er a Mad er a Olouch Reynold Oilouch, me mosubed er a rebebil er kau me a rengelekiu. A Oldbab me a Dirrebes Rosita Saburo, me mosubed er a rengelekel a mle Dirrebis Medaliual Eltuk, me a rechedad er a Kedelblai e mei me dekaingeseu. A Imeliik, e ak mesubed er a Obak Teruo Rengulbai, me mosubed er a ruchedam me a ruchellem, e mei me desa tia el kemeldiil e cheldecheduch er a rechedbechei. A Beliliou, e aki mesubed er a Obak Teruo Rengulbai, me a rechedad er a telungalek er a Medaliual. Ng klemengetel a subed a uchul, me ng mlo diak el sebechel el obas a ngklir a rokui el chedemam, me aki olengit me moutekangel el mei me dekaingeseu, e a blo lak el sebechiu el mei, e di dekelatk er a nglunguuch. Sain, Moses Uludong, Ngirmang. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. You like beer? Well, there's a new beer in town called Asahi Super Dry. Its taste bud makes you feel fresh and dry. After two or three cans, you want to get up and cha-cha-cha. Okay, so let's go for it. What are we waiting for, man? Asahi Super Dry, here we come! Asahi Super Dry is sold throughout Palau, a karakuchi island beer. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. PT Waves now offers 4G LTE. With one SIM card, you can call and text and use the internet. Affordable rates and packages perfect for your needs, all worry-free. Zero balance? No problem. You can still receive calls and texts. Communication has never been this easy. So take control with PT Waves now. Visit their Facebook page for more information. Palau Telecom. Get connected. Get closer. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Are you tired of overflowing bins and irregular waste collection? Babeldaob Waste Collection Company got you covered. We offer residential waste pickup for only $22 a month and commercial waste pickup for only $33 a month. Why choose us? We offer affordable rates, prompt and reliable services, and we are also able to curate our services to meet your needs. You can contact us at 488-2254, 775-1509, or 775-2765, or email us at babeldaobwastecollectors@gmail.com. Let's work together for a cleaner and greener future. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el loia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. See you in Anchorage. I'm Chris Foster, Fox News. There are still logistics being worked out, but the White House says President Trump's meeting with Russia's President Putin in Alaska Friday will be in Anchorage after a virtual meeting tomorrow with Ukraine's President Zelensky. There is no leader in the world right now who has been more committed to preventing wars or ending them than President Donald Trump. White House spokeswoman Karoline Leavitt. Zelensky says again today Ukraine will not withdraw from any territory it controls as part of a ceasefire deal. Attorney General Pam Bondi has met today with Washington, D.C.'s mayor and police chief as the Trump administration temporarily takes over the city's police. President Trump's executive order puts the Justice Department in charge of the Washington Metropolitan Police Department for 30 days. Mayor Muriel Bowser says her office is cooperating with federal agencies. How we got here or what we think about the circumstances right now, we have more police and we want to make sure we're using them. White House Press Secretary Karoline Leavitt says a surge of federal law enforcement is paying off in D.C. And to distribute narcotics. Leavitt says the U.S. Park Police is dismantling homeless encampments. At the White House, Jared Halpern, Fox News. The man who fired hundreds of shots at Centers for Disease Control and Prevention headquarters Friday, killing a police officer in Atlanta, was motivated by a distrust of COVID vaccines and wanting to kill himself, says Georgia Bureau of Investigation Director Chris Hosey. Evidence in this investigation indicates that the shooter had recently verbalized thoughts of suicide, which even led to law enforcement being contacted several weeks prior to the incident. Gunman's identified as 30-year-old Patrick Joseph White, who lived with his parents in the Atlanta suburb of Kennesaw. On Wall Street, a record close for the S&P 500 and Nasdaq. The Dow is up 483 points today. America's listening to Fox News. His family identifies one of two people killed in a Pennsylvania steel mill explosion as 39-year-old father of three, Timothy Quinn. The Allegheny County Health Department lifting its air quality advisories following Monday's explosion at U.S. Steel Clairton Coke Works near Pittsburgh that killed two people and injured 10 others. We owe them an answer for what happened. We owe them the answers to their questions, and we owe them to never forget the sacrifices that occurred here yesterday. Pennsylvania Governor Josh Shapiro and U.S. Steel saying they're committed to working with investigators, getting to the bottom of what caused the explosion and ensuring a safe plan for the 1,300 people who worked there. Fox's Jeff Monosso. According to a now declassified document, a career intelligence officer who worked for Democrats on the House Intelligence Committee says Adam Schiff, now a senator, approved the leaking of classified information meant to smear President Trump. That, according to documents obtained by Fox News, where the whistleblower, during a private meeting meeting with Schiff and others, allegedly tried to tell Schiff the actions would be illegal. The now California senator was the ranking member and chairman of the House Intelligence Committee during President Trump's first term in office and pushed the investigation into allegations of President Trump colluding with Russia to influence the 2016 election. Schiff's office responding by saying the allegations are not reliable, not credible, and unsubstantiated from a disgruntled former staffer. Fox's Ryan Schmelz in D.C. Taylor Swift says her upcoming 12th album is called The Life of a Showgirl. And Eddie Van Halen's Red, White, and Black 1982 Kramer electric guitar is expected to sell for up to $3 million at auction for the first time in October. It goes on display tomorrow in Monterey, California, seen publicly for the first time in 40 years, the Sotheby's auction house says. Eddie Van Halen died 5 years ago. He'd given this guitar as a gift to a tech who later sold it to Motley Crue's Mick Mars. I'm Chris Foster, Fox News.